Góðan daginn. Kristján Henry heiti ég og er nemi í osteópatíu og mig langaði aðeins að tala við ykkur í dag hnéverki. En þegar talað hnéverki þá er yfirleitt hægt að líta á eða skipta hnéverkjunum upp í tvo mismunandi liði. Við erum með það sem við köllum strúktúral. Hnéliðurinn er samansettur á mjög mikið af mismunandi liðböndum, það eru vöðvar þarna, það er liðþófi, æðar, taugar, bara eins og með flest alla liði. Þegar það á sér stað einhvers konar skemmd á þessum liðum þá yfirleitt kemur fram verkur og það er það sem við köllum meira strúktúral verk. Það eru verkir sem dæmi við myndum vísa áfram á eins og lækna til dæmis ef einstaklingur þarf að fara í aðgerð eða það er skemmd á liðþófa, eitthvað sem við í sjálfu sér erum ekki að meðhöndla. Svo erum við með annað sem heitir funksional. Það er eitthvað sem hefur áhrif á hnéliðin eða starfsemina á hnéliðinum. Hvort sem er að ræða einhverja bólgur, hreyfimissi eða eitthvað af því tagi. Og við sem osteópatar erum mjög góð að meðhöndla svoleiðis verki. En við þurfum sömuleiðis að vera rosalega góð að greina á milli hvort er að ræða. Það er annað sem við erum líka góð í. Annað sem þarf að hafa í huga þegar við ræðum hnéverki og eitthvað sem við leitum svolítið eftir ef þú myndir koma til okkar með þessi hnéverki er hvar. Er hnéverkurinn að framan, er hann að aftan, innan eða utan? Það eitt og sér getur sagt okkur rosalega mikið hvers konar verk við erum að tala af því að við erum með vöðvafestur eins og ég sagði áðan að hnéliðurinn er samansettur af mikið af mismunandi einingum, mikilvægur liður. Annað sem við pælum líka mikið í og spáum í er sem sagt hvenær upplifur verkina. Er þetta við ákveðna hreyfingu, er þetta á næturnar, er þetta eftirhreyfingu, er þetta í hvíld? Þetta er allt svona hluti sem að segja okkur mikið hvað er að ræða þegar við erum að tala hnéverki. En við þurfum einnig svolítið að spá í öðru af því að þegar við horfum á liðina sjálfa sem eru í neðri búk þá er hnéliðurinn kannski ekkert svona sá hreyfanlegasti í samanburði við eins og ökkla og mjaðmalið. Þar af leiðandi er rosalega oft orsök vandamáls í hnéverkur sem á sér stað getur verið að koma út frá grindinni, mjaðmalið eða ökkla. Eitt dæmi sem mér gott að taka þetta er að viðkomandi með það sem við köllum flatfót. Þá er sem sagt iljarboginn hérna leitar í átt að gólfinu þannig að bilið sem er hérna á milli er ekki jafn mikið og er yfirleitt. Þetta býr til aukið álag á hnéð vegna þess að þá nærðu ekki snúningshreyfingum eða þess háttar í hnéliðinu sjálfum og þar af leiðandi kemur fram verkur. Þannig að það er mjög mikilvægt að átta sig á hvenær verkurinn á sér stað og hvers vegna hann er að koma. En ef þú myndir sem dæmi koma til okkar í fyrsta tíma þá er þetta eitthvað sem við myndum sérstaklega að skoða því við vitum það að oftar en ekki ef ekki slys er að neitt svoleiðis er að ræða, er orsök vandamáls í hné yfirleitt að einhverju utanaðkomandi. Vegna þess að okkar hugsunarháttur og það sem við spáum í er að líkaminn er ein heild og hreyfimissi er annars staðar þarf að vinna upp með hreyfiaukningu á öðrum stað. En ef þú hefur áhuga á þessu og áhuga að vita meira, erum við með grein þar sem við förum svolítið yfir hnéverki í heild sinni, einnig mismunandi típunar af hnéverkjunum og ef þú eða eitthvað sem þú þekkir er að glíma við hnéverki, bara ekki hika við að hafa samband við okkur og við skulum gera okkar allra besta fyrir þig. Takk fyrir að hlusta.